Fabi, der is erst widder was zu Minecraft Life in the Woods. Wie ma sieht, mir sin jetzt zu dem Tunnelchen. Ich bin schun mol hergange, weil, oder hergfahre, besser gesagt. Is eigentlich eh wurscht, is eigentlich, ob ich jetzt do mit eich herfahr oder ohne eich. Ich bin jetzt mol dafür, dass ma do mol des do fertig machen. Zumindest des Stickerl, oder? Den Tunnel do bis zum Wasser. Des mit dem Wasser müsse ma sowieso dann noch überlegen, wie ma des machen. Weil do gehört ja dann aa noch verbreitert. So, wie macht ma des, dass es nach außen schee ausschaut, dass ma schee außi sieht. Und, und, und. Und des, do gibt's vielleicht wahrscheinlich safe aa noch irgendeine andere Möglichkeit, als wie Algen davor setzen. Aber jetzt erst mol des eine fertig machen und dann des andere. Arme Nas. Ah. So. Do hammer überall die mit Delle und do hammer die mit Tafel. Also macht ma so, besser gesagt. Ich vorher schun mol e bissel gschaut, was am besten passt. Natürlich wär's cooler, wenn des do so aufhören dät und dann do so gehen dät. Aber ich weiß nicht, warum mich des immer an die Expo-Sachen erinnert von Ding, von Marvel, aber keine Ahnung. Phaser-Sachen, die wo sich gleich anhören. So. So. Ich überleg grad, des vielleicht anders machen. Einfach so mit dem do ein Doppelding hier. Dann do erst am Obergängen. Müsse ma zwar jetzt alles widder weg do, was ma grad hier haben. Aber es schaut dann, glaub ich, besser aus. Do unten macht ma einfach ein Doppel. Ja. Sieht ma des von innen eigentlich? Okay. Wart mol, do macht ma do. Weil ich glaub, wenn ma do jetzt halt einen machen mit einer anderen Tafel, wenn ma sagt mit schwarzer Tafel oder dunkler halt, dann verbindt sich des net. Genau. Macht ma einfach so mit der dunkler. Verbindt sich do nix. So. Do macht ma dann noch vorn des Schwarze her, dass sich des absetzt e bissel. Und hauptsächlich, dass sich net verbindt. Sonst schaut des irgendwie komisch aus. So. Das passt mir aa noch net so wirklich. Das zwo Dinger, das schaut komisch aus. Fackeln. So, jetzt mache mer mol die. Ja, mol so. Wollt ich eigentlich, okay. Geben mer uns mol den Meißel. Muss einfach mol so mache. Wenn mer do die lange do her. Macht mer einfach so. Muss ich net immer Kurven mache. Oder schrägen. Einfach mol anders mache. Hätt mer echt Schienen mitnemme kenne. Ich hab überlegt, wie lang ich eigentlich an den einer einzigen Ding angebaut hab. Der, wo was Erden, also der erste Tunnel gleich. Ja, ich glaub, erst paar Stunden an do. Das hab ich also nebenbei gemacht, ne? Das ist teilweise so viel Arbeit. Und bis es dann so wird, wie es du möchtest und ja, vielleicht auch nicht, braucht nicht. So. Hier noch schon runter. Also, dass mer so Auf-Ding oder Abwege. Auf- und Abwege, so Einfahrten und Ausfahrten, da jetzt eigentlich, muss ich sagen, die macht mer einfach einspurig. Ding. Den mer do weg. So. Dann müssen wir uns jetzt bloß entscheiden, wie wir den Boden da drunter machen. Das da her. Das Problem is, dass es, glaab ich, e bissje dunkler wird, deswegen, weil es net an das anpasst, weil es einfach sagt, oh ja, das is Pflasterstein, macht ma einfach so. Das is, glaab ich, das Hauptproblem. Ich glaab, das hammer schun mol do hergenomme. So unten drunter. Ich hoff, dass es überhaupt gelangt. Aber schaut gut aus. Hammer jetzt 6. Ich weiß bloß nimmer, wie das dort war. Ob das so irgendwie war? Kann's echt net sagen, wie's war. War ziemlich safe, oder net? Das müssen wir jetzt kurz ausprobieren. Ich hab's mir schon fast gedacht. Hey, du möchtest mich doch verarschen, Alter. Warum treibst du das o, wenn ich net mal ankomm? Ah, scheiß Ding. Drecksding einfach. So. Ich glaab, do oben braucht ma einen weniger. Do braucht ma do unten eins eher. So. Warum sitzt der denn irgendwo, oder? Er sitzt einfach neben dem Ding. Schun wieder, was mich aufregt. Warum sitzt der? Warum sitzt du auf einmal daneben? Hallo? Sitzt einfach auf einmal daneben. Okay. So, jetzt mein Cheeseburger eine. Ja, was gelungen. So, die andere Frage is, wie macht ma jetzt die Wand? Wie macht ma die Wand? Im Prinzip kann ma Erddinger hernehme, aber ich hab, glaab ich, net so viel Erden. Mir fallt wieder net so o. Das is nur Eisen, das interessiert mich jetzt net. Das is einfach mal das eine, was ma haben. Zwar Bruchstein. Große Pflastersteinteile. Hab ich die schon jemals hergenommen für irgendwas? Glaab net. Da is einfach mal die hernehme. Große Pflastersteinteile. Das in der Mitte brauch ich ja nix. In der Mitte brauch ich ja nix, ich brauch die bloß an der Seite. Jetzt weiß ich, wie ma's macht. Macht ma do so e Umrandung hin. Un in de Mitte macht ma irgendwie so e Creeper-Steintafel hin. Was is so schwierig, net immer an meiner Baustell rumzurenne? Versteh's einfach net. Wo kommen die Viecher überhaupt her? So. Creeper-Tafel. Creeper. Steintafel. So, do hängen ma jetzt die auf. So, runden. Eins, zwei. Eins, zwei. Eins, zwei. Eins, zwei. Okay. Gut. Dann schauen ma mal, ob das... Hey, jetzt sitzen ma wieder normal drin. Hey. So. Dann geht's an das nächste ran. Und zwar den Boden und die Decke. Das is jetzt wieder so e Frage, wie macht ma das? Ma kann einfach fast koi Treppen machen, so, weil das einfach, das is so was, was mir letztens so aufgefallen is. Es wär eigentlich mega praktisch, wenn du einfach Treppen und Slabs chiseln kannst, weil dann kannst du einfach sowas einfach aus Treppen hinmachen. Das is halt, was ich e bissel schad find. Aber was willst du machen? Was is das mit der Delle? Da is irgendwo die Delle. Das Problem is, die kann ma bloß so oder so machen. Mit dene Dinger. Das heißt, mir können eigentlich bloß so e Ding machen. Oder dann einfach so machen. Können ma nämlich normal wieder so wie do ma do han. Dann han ma wenigstens e bissel e Muster drin. Pflasterstein mit Delle. Oh, da geht's weiter. So, die einzigste Frage is jetzt halt, wie ma das Innere machen, ne? Also bis jetzt die einzigste Frage. Da können ma bloß diese nehmen, weil ma nix anderes haben. Dafür, ich dacht einfach mal so. Hä? Sind die unterschiedlich? Schaut eigentlich ganz gut aus, würd ich jetzt mal so sagen. Da haben wir schon schlechtere Sachen gemacht. Das ist interessant, was da so rauskommt, wenn man mal so irgendwie was macht. Und das mal abbauen und den müssen wir auch abbauen. Das bauen wir dabei wieder hin. So, macht man mal den Boden raus hier. Überhaupt kein Arbeit oder so. Also das Positive, dass wir eigentlich immer Stoa haben. Das ist irgendwas, was wir irgendwie immer haben. Ganz egal, wie und was wir damit anstellen. Aber wir haben es irgendwie immer. Bauen wir so viel ab davon. Apropos, kann man damit die richtige Beleuchtung auch noch machen? So. Eins, zwei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Ah, so. Was da nicht gemacht, gell? Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Perfekt ausgemessen, würd ich mal sagen. Beleuchtung haben wir jetzt auch. Dann muss bloß a so Schiene drin, gell? Ja. Dann werden wir die alle jetzt mal abbauen. Oh. Gut. Kommt das noch weg? Ich tät natürlich gern jetzt auf der Seite was anderes machen, als wir haben den Mittelweg, da wo die Schiene läuft. So. Dann haben wir das nach innen. Dann haben wir das da. Können wir den ändern? Können wir nicht. Gott sei Dank. So, jetzt braucht man natürlich irgendwas, das wo in der Mitte ganz gut passt. So wie zuvor schon. Wahrscheinlich das da. Sogar Creeper-Pflastersteinteile. Interessant. So. Sogar oft, sehr oft so, ist mir gerade aufgefallen. Auf jeden Fall nicht das Mittelding jetzt. Jetzt schauen wir mal, was wir außen hin tun. Wie kann man jetzt halt das wieder nehmen? Aber ja, was der Unterschied zwischen 6 und 7 ist? Ich weiß nicht. Schaut das gut aus so? Dann mal nur schwarzen Dinger da mal her. Da. Das mal anschauen. Das ist beides nicht so spektakulär. Ich glaub, mit dem halt den heller Boden wie im Lager rein. Das ist der mal, glaub ich. Dass wir den da rein tun. Das ist meiner Meinung nach am neutralsten. Und da bringt irgendwie so viel Struktur dann wieder rein. Und so hast du einfach einen clean Gang. Aber es langt natürlich nicht. 2, 4, wege sechs Dinger. Wege sechs Dinger. Ja, okay, ganz vorn braucht ma, glaab ich, aa noch was. Do vorn, do hammer's, glaab ich, noch net abgebaut gehabt. Braucht ma noch mol die do. So, das kommt do hin. Kenne ma do widder aufbauen, das Ganze. Das is fast wie so e Modellbahn bauen. Gefühlt. So, dann hammer den Tunnel emol fertig. Das is schun mol ganz cool, dass ma den do jetzt so weit fertig haben. So, jetzt kommt das nächste Problem hier. Also die überall Sand, das is mega doof so. Jetzt mol sagen, do mache ma auf alle Fälle Dreiergang her. Also kaa Auf- und kaa Abweg is. Ich hab do schun so die Idee, wie ich das ungefähr mache möcht. Das Hauptproblem, was ma eigentlich haben. Na, do nix her do. Okay. Ich hoff, dass das do aa geht. Wenn ma do noch unter der Erde san. Und das mach ich, weil ma sonst 100 Jahr brauchen. Was gibt's das? Ah, okay, do geht's was so. Schun mol gut zu wissen. Dann kenne ma do herum. Das is Sandstein. Okay. Do müsse ma jetzt gleich mol e bissel was? Hallo, mein liebes Schaf. Do müsse ma gleich mol den Sanderweiterungshammer schwinge. Oder wahrscheinlich insgesamt noch mehr brauchen. Oder den ma einfach unten das abbauen. Und dann unten drunter einfach Erden hin oder so, oder Stoa. Dann hammer das Geschiss nimmer. Hammer do ja genauso gemacht, von dem her. So. So, emol das hier. So, mir brauchen jetzt halt. Also mit dem einfach Sandstein hier. Eins, zwei, drei, vier. Also genau do. Okay. Genau do hin geht's, wo ich die net brauch. Genau. macht man so jetzt mal irgendwie en Ausgang. Also klar, ich hab genau gewusst, dass das passiert. Ja, oben halt nix is. Oben is ja nix, genau. So. Mal wieder e bissel Sand hier. Is einfach unter Wasser mehr siehst als wie über Wasser. Ja, da die Mitte. Sind die auf Zeiten gegangen, okay. So. Wart mal, ich muss eigentlich in die andere Richtung einmal. Weil wir sonst nie wieder die Schienen kriegen. Ah, komm schon. Ey, man kann schon übertreiben bei so Sachen, gell. Nochmal kurz die Erde. Is der blöd, ey. Ah. Ich weiß nicht, warum is da immer noch so viel Wasser drin? So, geht doch. Mit so einem Wasservorhang da. Lustigerweise schon, ja. So. Kurz die Schienen aufsammeln. Hab ich nicht mal blaues Glas auch gehabt? So siehst du einfach durch, aber das schaut irgendwie doof aus. Das is das, weil da der Blauschleier vom Wasser auch nimmer so dabei is. Und so is so finster, dass selbst sogar so fast besser, wenn du das anschaust. Kaum is im Wasser drin. So war's halt mega geil, wenn's das so gezeigt hat. Aber so is halt leider nicht. Jetzt the big problem. So, bauen wir da noch ein bisschen ab. Müssen wir noch mal kurz aufschauen. Genau. Da können wir noch ein bisschen was weg tun. Desto mehr Sand wir zum Ausbauen haben, vorne aus wieder, desto besser is. Ja, dann können wir da schön viele bauen. Ey, du. Und da muss man das halt gleich bedenken, bevor wir hingehen. Bevor wir da zumachen, weil da müssen wir halt dann noch eine Wand einbauen und das geht halt anders nicht. Das ist zwar schon wieder eins zu zwei, aber baue ich lieber Stor hin, als wie Ding. So. Das hier, das hier, das hier. So, jetzt hammer do des Problem. Hammer do eins, zwei, drei, vier, do kummt dann nur ein Teil drauf. Okay. Ja, do hammer die Stoaner weg noch. Do müsst mer aa noch weg do. Gut. So, soweit mei Drot is weg. Natürlich kummt jetzt do nochmol so e Schwall. So. Eins, zwei, perfekt. Eins, zwei, do gheert noch eins hie. Jetzt hammer widder e bissel Erd, des is mer noch so aufgefallen. So, do kenne mer jetzt so e Wand hinziehen. Do müsse mer auf alle Fälle den do mache. Erscht mol. Do mörtle mer jetzt zurück. Ganzen Zeig do. Eins, zwei, eins, zwei, perfekt. Do unten kummt de Boden rei. Gut, eins, zwei, drei. Do müsse mer noch mol. So, ja, do kummt jetzt e bissel was, was mer wegmache müssen. So. Do runner mol die hie. Na. Ja, do kummt nochmol so e Ding. Awwer do braucht mer's die wegmache. Gut, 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 gut. Ich sag schun nix mehr. Hä? Muss ich jetzt net verstehe. Mol schauen, ob do noch irgendwo was eineprasselt glei. Awwer es schaut ganz gut aus. Tun mer do noch die Reih weg. Gut. Gut, gut. Tun mer do die Stoine noch hin. Müsse mer nochmol auf. Ja, des is lang. Ja gut, jetzt hammer doch schun ganz schön viel do. Des mache mer dann beim nächsten Mol. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do. Mir sehn uns beim nächsten Mol. Un wo mache mer do weiter? Also, habedere.